Haꞈ lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 te leh 9 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yuˇdaꞈ chaw hui pawehˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ e ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ awˬ paˇ lo Heˍbrehˇ hkawˇ Beˍteˍsaˍdaˆ tehꞈ k'oˆ ve g'uiˬ po teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬ po oˇ ve awˬ paˇ lo awˬ jaˇ lo aˉ po k'o ehˉ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Aˉ po k'o oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw, mehˆ cuˉ ve chaw, hkui luˬ ve chaw leh hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw maˇ maˇ zuhꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, chaw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ naˬ maw jaˇ peuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, Nawˬ chehˇ sha la gaˇ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Chaw naˬ oˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, iˉ kaˆ hiˆ la ve teˇ yanˇ, g'uiˬ po awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ yuˬ keu laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ yaꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ g'uˇ suhˍ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Tuˇ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yuˬ leh k'ai-o tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ co haˉ na e la leh yawˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yuˬ leh k'ai ve yoˬ. 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na e piˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve pawehˇ lonˉ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ leh aˉ po k'o pawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui pawehˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ pawehˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Pawehˇ chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma pawehˇ le k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw te ve pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˆ chehˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ taˍ meuꞈ hpeꞈ laiˉ hpeꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ, yawˬ ehˉ taˍ meuꞈ hpeꞈ, iˉ kaˆ taˍ meuꞈ hpeꞈ, lawˬ hk'oꞈ taˍ meuꞈ hpeꞈ, iˉ mvuhˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve taˍ meuꞈ hpeꞈ k'oˆ ve chi hk'e taˍ meuꞈ hpeꞈ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. K'o, yawˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Liꞈ hpu piˍ k'o, Beˍyaˍmenˍ taˍ meuꞈ hpeꞈ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi g'aꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, oˇ kaˬ lo Beˍteˍsaˍdaˆ tehꞈ k'oˆ ve g'uiˬ po teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ paˇ lo aˉ po k'o ehˉ ngaˇ maˬ cawˬ ve, oˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw, lehˬ mehˆ cuˉ ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw, a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw aˉ po k'o ehˉ oˇ ve hk'aw chehˇ a ve. Awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po chi hiˆ a laˇ naˇ naˇ te laˇ k'o, awˬ lawˉ peuˇ haˆ loꞈ e gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw a naˍ hk'a peuˬ na e ve ceˇ. K'o k'o, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve g'a mawˬ htaˇ, nawˬ na e gaˇ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, ngaˬ na e gaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ htawꞈ maˇ k'oˆ le. Iˉ kaˆ hiˆ a laˇ htaˇ ngaˬ yuˬ keu laˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, shu awˉ lawˉ loꞈ leh shu tiˉ na e ve ngaˬ maˇ na e tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ haˉ tuˬ nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ naˬ ve teˇ co haˉ na e la ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve lehˬ shinˉ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ loˍ jaˇ ve htaꞈ ga piˇ htaˇ shinˉ nyi kaꞈ maˇ fuiˍ leh ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, choˬ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Grace tehꞈ k'oˆ ve ceˇ zuˇ dawˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ peuˬ k'o, g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Hk'o chaw chi teˇ g'aˇ awˬ 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve, iˉ kaˆ hiˆ a laˇ htaˇ k'o, yawˇ htaꞈ yuˬ keu piˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yuˬ keu piˇ paˍ cawˬ paˍ teˇ viˉ na e ve, yawˇ yuˬ keu paˍ maˇ cawˬ leh maˇ na e ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. 38 hk'awꞈ k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ a nyi le. 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve maˇ heˆ, 18 hk'awꞈ naˬ ve ceh maˇ heˆ. 38 hk'awꞈ gaˬ ve chaw teˇ co e ve teˇ hkoˇ hkoˇ k'ai-o ve, chi mvuhˇ mvuhˇ naˬ zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ htaꞈ chiˇ keu laˇ paˍ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ awˬ paˇ lo ca teh leh chiˇ keu laˇ tuˬ yawˇ dawˇ g'aꞈ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ te piˇ ve chaw oˇ hk'e maˇ heˆ law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chaw naˬ oˇ ve htaꞈ, Tuˇ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yuˬ leh k'ai-o k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ aꞈ ceh te leh, 38 hk'awꞈ naˬ ve htaꞈ gu na e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ chi mvuhˇ mvuhˇ naˬ ve htaꞈ na e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ taw ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui coˇ caˇ leh te leh g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw g'a ve yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve kaꞈ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ gu taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi chaw naˬ chi teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ yawˇ naˬ ve chi na la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ma te tuˬ le? Ngaˬ hui kanˉ te tuˬ maˇ loˍ. Yonˍ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Yonˍ k'o ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw, teˇ nyi le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw chiˇ keu piˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ, maˇ hkawˇ k'o อธิษฐาน lonely hpehꞈ chehˇ ve le. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ chawˇ paˆ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo suh muiˉ ku hk'e le hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la htaˇ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, naꞈ uˉ te piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw chiˇ keu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve maˇ heˆ law. Nawˬ tuˇ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui yuˬ leh k'ai loˬ k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ chaw naˬ chi teˇ g'aˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ cawˬ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ a shu le? Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ cawˬ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ tawˇ maˇ yaw laˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ piˇ-a. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ-a ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Aˉ po k'o ehˉ ngaˇ maˬ cawˬ taˍ ve, Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˇ lo aˉ po k'o ehˉ ngaˇ maˬ k'oˆ ve chi awˬ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, Tawˆ k'ai ve liꞈ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ, Oˉ k'oˍ pui liꞈ, Bon maˍ ve liꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ ngaˇ dawˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, aˉ po k'o ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve lehˬ, luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ zuhꞈ-a ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh teˇ hk'awꞈ hpaˇ htaˇ Siˉnaꞈ hk'aw kuiˉ puiˍ lo gaˬ la ve lehˬ, teˇ hk'awꞈ hpaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Siˉnaꞈ hk'aw kuiˉ puiˍ tehˉ leh teˇ pawˆ ca jaˆ nyi tcuh htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ ve pa taw, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ heh puiˉ hk'aw lo g'a k'awꞈ caw toˇ ve hk'a peuˬ shawˍ k'o, 40 hk'awꞈ k'ai ve naˉ, 38 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˇ tcuh ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. 38 hk'awꞈ naˬ ve chaw heh puiˉ hk'aw lo g'a caw toˇ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ na na te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ loꞈ-e k'o, na-e ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, nawˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw nawˬ ponˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh bon maˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. Yaꞈ nyi awˬ 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˇ lo naˬ zuhꞈ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shinˉ nyi htaˇ gu na-e piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la ve pa taw, ကျေးဇူးတော်မှတပါး အခြားသောမင်္ဂလာ အကျွန်ုပ်၌ မရှိ k'oˆ ve hk'e le naˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw chaw chi teˇ g'aˇ k'awꞈ daꞈ la leh k'awꞈ na-e la ve, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le laˇ leh piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw chi hpaˇ shinˉ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˇ ve htaꞈ a yiˇ maˇ te. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a ponˬ ve htaꞈ yawˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ a nyi nyi le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ponˬ laˇ peuˬ ve htaꞈ g'a-oˬ ve htawˇ ngaˬ hui meh venˇbaˆ ve awˬ ceˬ k'awꞈ te chehˇ sheˍ laˇ. Venˇbaˆ ve awˬ ceˬ taˇ te loˬ. Jeꞈ meuˇ pehˍ hk'aw, mehˆ g'uˬ pehˍ hk'aw hpfuhˆ tawˆ bvuhˇ tawˆ la leh, hpeˆ dawˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ-ehˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˬ ve ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ yoˬ meh tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, shehˆ chi hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chi ve lehˬ chaw chi teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ yawˇ na-e la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui ce liˇ ka liˇ daꞈ leh maˇ heˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ pa taw g'a ve awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi htaꞈ shiˉ nyi shawˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ bon ce leh bon kanˉ te chehˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaˇ ceh chaw hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ leh bon nyi te ve pa taw yaꞈ nyi lehˬ, shiˉ nyi awˬ pon gu taˍ hehˇ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, lawˬ k'aˉ k'aˉ ca caˇ g'aꞈ caˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˇ biˇ tuˬ ngaˇ ca tuˬ shaˍ bawˆ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, tcuh lonˉ teˇ hpaˍ k'ai leh guiˇ tuˬ awˬ pon, mawˇ vuiˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yaˇ ha lehˬ k'a guiˇ toˇ tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ve pyawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi ma g'a te ve, g'a toˇ ve, g'a yiˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'e, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh gu taˍ hehˇ taˍ leh shiˉ nyi htaꞈ loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ g'a ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha g'a ga pfuhˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ htaꞈ Yaꞈ hpu piˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Maˇ luˬ maˇ sheˍ tuˬ yawˇ kaꞈ te chehˇ. Chaw hpu chaw naˆ htaꞈ maˇ feuˉ maˇ peꞈ, paw sha ve lehˬ haꞈ g'awˇ yaˇ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpu te jaˇ. Chaw yaˇ chaw chaw dawˇ gaˇ naˍ loˍ meh. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'aw lo chi nyi, laꞈ sheh kuiˬ sheh maˇ daꞈ ve, mehˆ shiˍ maˇ mawˇ ve chaw, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, te tuˬ tcuh tuˬ maˇ cawˬ ve, cawˬ ve chaw hui maˇ cawˬ pa gaˇ piˇ, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ htehꞈ piˇ lawˬ piˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chaw mawˇ hk'a biˇ g'a piˇ, miˬguiˬ dawˇ sha ha lehˬ piˇ. Dawˇ daꞈ chaw htaꞈ lehˬ awˬ suhˉ sheˆ ve, maˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ hpaꞈ daꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'aw sheˍ